Tere kõik, kallis siin ja tere tulemast tagasi minu Simsi õpetustesse. Ma ei tea, miks ma pean nüüd rääkima. Okei, igatahes siin videos ma siis näitan, et kuidas Simsi välja kolida. Et kui sa ei taha terve perekonda kolida, et kuidas siis nagu ühte või kahte kolida kuhugi ära. Et lähme siis kellegi majja ja võtame kellegi ära sealt. Okei, Weber näiteks, nii. Tahame siit kahte inimest välja kolida, et nii. Siis lähed siia, ainu. Manage household. Transfer Sims between household, vaid on loolekeste peale. Ja siis siin on, et create new household, select household or create new. Vajutad siia peale. Et siis täiesti uue elukoha teed neile. Vajutad sinna plussi peale. No jah, ja siis valitsid, kelle sa välja tahad siit saada. Et näiteks nemad. Ja siis vajutad siin oleks peale. Pup. Mis see tähendab? Mis on sellad oldid? Aa, nad on teenagerid. Okei, okei. Aga ma panen näha tagasi. Ja siis võtame miks ema kaasa. Okei. Nii, kaks tükki on siin, kaks tükki on seal. Nii. Ja nüüd paned siis linnukest. Ja voila. 200 simsi on kadunud. Aga kuhu nad läksid? Ja siis lähed household management siit. Need kaks mehikest. Ja otsid üles oma perekonna või no need inimesed, kelle sa just välja viskasid. Ja üldiselt nad peaksid asuma siis unplayed household all. Ehk siis siin on need Weber, need kaks inimest, kelle ma välja kolisin. Et kui sa nad välja kolid niimoodi nagu ma näitasin, siis tavaliselt nad lähevad currently not in world. Et nad lähevad siis nagu maailmast välja. Et jah, siis vajutasime. Siis paned, mis siin ongi, move household into a lot. Ja vajutad siis sinna maja peale, kuhu sa tahad, et nad koliksid, aga kuna mul pole piisavalt raha, et kolida siia, siis ma panen cheat'i peale, et ma saaksin nad sinna kolida. Ehk siis free real estate on nii. Ja me saame siia nad tagasi panna. Ja lihtsalt pead kolida. Nagu sa võid vabalt nad ükskõik kuju mujale kolida. Aga noh, paneme nad sinna siis moving. Jep. Jep. Nii. Ja nüüd on olemas. Et põhimõtteliselt ongi, et siis lähed sinna maja peale. Siis sealt valid, teed uue householdi nende jaoks, topid nad sinna householdi. Siis paljud, yes! Siis nad lähevad maailmast välja sinna galeriisse sulle. Siis valid nad seal galeriisse ja siis topid nad kuhugi teise maja ja ongi. Lihtne ongi. See on ilus maja. Anyways, see oli siis see väike kiire õpetusvideo. Kuidas Simse välja kolida? Et sa saad Simse välja kolida koos täiskasvanuga, kui see Sims on teenager, laps või beebi või imik. Et teenagerid üksi niimoodi välja vist siis saa kolida. Peab olema adult või young adult. Aga noh, see on päris elus ka nii, et alla 18. Okei, aga ma nüüd lähen kuhugi ära, et okei. Et kui tahad, et oleks Simsid vananeksid, paned siia ja siia linukese ja siia paned long. No sa võid nüüd sort ka panna, kui sa tahad, et nad kiiresti vananeksid.